Azul, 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 azul fell-awen. Ad iḥzen wi ixaqen. Azul fell-awen, azul akk wid i ɣ-d-ittabaɛen, azul wid i ɣ-d-ismeḥsisen. Allez, ad neqqim. Ass-agi nebɣa ad nehder ciṭuḥ ɣef lḥerka. Akken teẓram, zik-nni, lḥerka d wid iznuzun aytmaten-nsen. Ils sont bannis. Ils sont bannis par la société. Ulac wi ten-yettlaɛin, ttagaden-ten akk medden, ama ad zzenzen, tthabin akk medden. Si zik akkagi. Mačči d lqima i sɛan, xaṭer yella tugdint, yella uqader. Ma yella yiwen d argaz, zzaɛim, ttqadaren-t medden, ur t-ttagaden ara, parce que ẓran belli yekkat s yiles-is, yekkat s lmux-is. Meɛna, c'est le contraire uḥerki. C'est-à-dire lemqadra, aḥerki ad t-tettagadeḍ, xaṭer ur yekkat ara s yiles-is, ur yekkat ara s lmux-is. Yekkat s lexdiɛ, s lexdiɛa. Ad k-ixdeɛ, ad k-ijongli, ad k-idribli, ad k-id-yawi au cachot. Donc, ay atmaten, walaɣ belli aṭas iḥerkiyen i yellan ferḥen d iḥerkiyen. Ad yili yiwen izzenz ayetma-s, le pouvoir algérien, ad ifreḥ. Wa ad yettmenasi medden, twalaḍ. Nɛerḍ nekk i t-id-yewwin i lḥebs. Ba, ba, ba. Ah oui, hein? D kečč i t-id-yewwin ar lḥebs, ah? Tferḥeḍ, yelha. Mi ara tesleḍ i yiwen, ad k-yini d nekk i t-id-yewwin ar lḥebs, c'est grâce à moi i yekcem ar lḥebs. D acu ara traǧuḍ i lɛebd am wagi? Nekk ad wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa. Wagi ad sen-rreɣ la réponse nekkini i lḥerka-agi iznuzun aytmaten-nsen, ama ar ddewla, am wigi d-ikeččmen akka ar TikTok neɣ di les réseaux sociaux, ad ttesyin amek ara frinin ugad iqeddcen ama ɣef teqbaylit, ama ɣef tneslemt-agi sen-itteqqnen allen-nsen, i ɣ-ittawin ar yir brid. Parce que tineslemt, qqaren-ak, zeɛma tineslemt-agi tettawi ar wayen ilhan. Fket-iyi-d ayen ilhan deg-s. Nudaɣ, meyyzeɣ, ḥesbeɣ, uzzleɣ, neggzeɣ, qqreɣ iḍarren-iw ar igenni, allen-iw, aqerruy-iw refdeɣ-t, ufiɣ-d ulac. Tineslemt-agi wellah ar am win issussufen ar igenni, ad d-tuɣalent ar wudem-is. Ad tt-teqqareḍ am akken tessussufeḍ ar igenni, yerna s wexlul, ad tessusfeḍ s wexlul ar igenni, d acu ad d-yuɣalen? Ad d-yuɣal wexlul ar wudem-ik. Daɣen d takkenni. Lḥerka-agi kif kif. Ǧeɛlen d ayen yelhan i xeddmen, uɣalen ttzuxxun même s wannect-agi. Ferḥen. A ferḥen ay atmaten. A ferḥen. Azekka-wen ad d-ixemmem live. A s-yini, lɛar grâce à moi. Am akken yesnulfa-d lḥaǧa. Win akken i d-yesnulfan l'avion, ur k-iqqar ara grâce à moi i trekbeḍ i l'avion. Win i d-yesnulfan takeṛṛust, am Peugeot, am Renault, am Volkswagen, am Mercedes, ur k-iqqar ara grâce à moi i trekbeḍ takeṛṛust. Win akken ara k-izenzen, ad k-awin ar lḥebs, a s-iqqar grâce à moi i t-wwin ar lḥebs. Yefreḥ. C'est-à-dire yuɣal lweḥc ar umcic. Yuɣal lweḥc ibeddel ṣṣifa. Yuɣal d abugos. Lweḥc yuɣal d abugos. D abugos a Karim. Ih. Win yebɣan yebɣa, wayeḍ iɛedda-t ṛṛay. Donc, ad wen-d-rreɣ la réponse. Yella yiwen yesɛa sebɛa warraw-is. Setta zewǧen. Tranquille. Yiwen yugi ad yezweǧ. Ixeddem-asen ḥaca les problèmes deg uxxam. Yekkat tilawin n wayetma-s, iḥqer ayetma-s, iwet yemma-s, iḥqer baba-s. ixeddem-asen ddreɛ. D axeṣṣar. Yiwet tikkelt amɣar amcum, baba-s yeɛni, yeffeɣ-d. Il en a marre. Yeffeɣ-d ar berra akkagi, yemmuger-it-id yiwen. Azul a Dda Muḥend, amek tettiliḍ, ça va, acu k-yuɣen akkagi, aql-ak-id tḥezneḍ, aql-ak. Yenna-yas, a gma, aql-aɣ deg yiwet teswiɛt ur tessefraḥ ara. Ččan, swan, lsan, nexdem-asen axxam, nebna-yasen, nesker-iten-id d irgazen, meɛna lehna ur tt-ufiɣ ara. Argaz amcum d acu s-d-yenna? Umɣar-nni nniḍen umi ihedder, yenna-yas: "Ay argaz lɛali, muqel kan d acu txedmeḍ di ddunit-ik. Ahat yella wacu txedmeḍ." Yenna-yas: "Mi ara waliɣ akka, ur xdimeɣ ara, mais yezmer lḥal ttecḍen akk medden." Ah, rǧu, wellah ar tesɛiḍ lḥeqq. Wellah ar yiwet tikkelt ruḥeɣ ɣer ssuq, ufiɣ yiwen yewwi-d akka acu n tẓurin, ɛeǧbent-iyi tẓurin-nni. Yenna-yas: "Anwa?" Yenna-yas: "Flan." Yenna-yas: "Wellah ar t-ḥeqreɣ. Kkseɣ-as agaju n tẓurin-nni, wwiɣ-t-id s axxam i warraw-iw ččan-t. Ttleɛliɛen, yenna-yawen ttaḍsaɣ. Qqareɣ-as ccah." Twalaḍ, yenna-yas: "Ihi, ruḥ kan ẓer-it, ma k-isemmeḥ neɣ ala." Yenna-yas: "Bac akken ad s-thenniḍ, txedmeḍ-as lmal i wergaz-agi, tekkseḍ-as akaju n tẓurin, yewwi-t-id ad t-izzenz, ahat armi yenḥaf i d-yewwi akaju n tẓurin-agi ad t-izzenz." Yenna-yas: "Wellah ar d ruḥeɣ." Iruḥ ar ɣur-s s axxam, yesṭebṭeb-as, yenna-yas: "Ma tecfiḍ fell-i?" Yenna-yas: "Bien sûr, jamais k-ttuɣ akk." I s-d-yenna winna, bu ukaju n tẓurin-nni. Yenna-yas: "Jamais k-ttuɣ." Yenna-yas: "Txedmeḍ yiwen lmal i ddunit, ur tettuɣ ara akk, ur k-ttsemmiḥeɣ ara akk." Yenna-yas: "D acu lmal i k-xedmeɣ?" Yenna-yas: "Akaju n tẓurin-nni i tekkseḍ." Yenna-yas: "Wellah lukan ad teẓreḍ." Yenna-yas: "Tajnant-agi sɛiɣ akka di lḥara, kul ssuq ttawiɣ akaju, znuzuɣ-t." Yenna-yas: "Uɣeɣ-d ciṭuḥ n ssiman, uɣeɣ-d ciṭuḥ n wuzzal." Yenna-yas: "Ixuṣṣ-iyi ciṭuḥ n lparpin." Yenna-yas: "Ttawiɣ ikuja-agi, znuzuɣ-t bac ad xedmeɣ lḥiḍ." Yenna-yas: "Twalaḍ lḥiḍ-agi n wexxam?" Yenna-yas: "Atan d ẓẓerb uɣanim." Yenna-yas: "Ɣef laǧal-ik, twalaḍ uzzal-inna? Ahan yerka, parce que ur ssawḍeɣ ara ad bnuɣ lḥiḍ-agi, ad d-ifreg meḥsub lḥara-s." Wagi yenna-yas: "Teẓriḍ, ad k-d-iniɣ yiwet lḥaǧa. Lukan ad k-xedmeɣ akk lḥara-agi-inek, ad s-ḍewreɣ akk s ẓẓerb, s lparpin, ad k-tt-id-qeɛdeɣ akk. Ad iyi-tsemḥeḍ?" Yenna-yas: "Aha, tura nwali, xdem-itt-id." Azekka-nni, amɣar amcum iruḥ. Yewwi-d imaṣuten, ixeddamen, itrakturen, ssiɛqa, kmaṣi. Xedmen-as akk lḥiḍ i winna, xedmen-as akk ẓẓerb, xedmen-as la clôture i wexxam-is. Une belle clôture, yeɛni. Yenna-yas umɣar-nni: "Ad iyi-tsemḥeḍ? Ad iyi-tsemḥeḍ neɣ mazal?" Yenna-yas: "Ad k-d-iniɣ, ur k-ttsemmiḥeɣ ara." "Acuɣer? Aha nxedmeɣ kullec." Yenna-yas: "Teẓriḍ acu?" Yenna-yas: "Awi-yi-d akaju n tẓurin, am win akken i yi-tekkseḍ, ad k-semḥeɣ." Yenna-yas: "Ok." Netta argaz amcum, ziɣen takit, uzzalen akk i s-yerkan, ssiman-nni akk i s-ixeṣren, yeqqim d akridi. Mi d-yewweḍ ssuq, ad s-d-yawi akaju n tẓurin. Winna ad iruḥ ad t-izzenz, ad yerr yes-s akridi-nni n ssiman i s-ixeṣren akken. Dɣa ad s-yini: "Amek, ay tsemḥeḍ?" Ad s-yini: "Awa, mazal. Ilaq akaju n tẓurin i d-tewwiḍ, mačči am win akken i yi-tekkseḍ." Yenna-yas: "Ih, ruḥ." Yuɣal yerna-yas-d akaju nniḍen, akaju wis tlata, akaju wis rebɛa, akaju, armi d asmi i ixelleṣ uzzal-nni s-yerkan, i ixelleṣ ssiman-nni s-ixeṣren, yekfa kullec. Yiwwas yenna-yas: "Amek ihi, d ayen ay tsemḥeḍ?" Yenna-yas: "Ruḥ, atan semḥeɣ-ak ass-agi. À partir n wass-a, semḥeɣ-ak." Ikcem-d s axxam. Yejmumeḥ a sidi, ay yufa-d tameṭṭut-is tettaḍsa. Arraw-is akk nnejmaɛen-d ttaḍsan, ferḥen. Même win akken i sen-ixeddmen les problèmes. Ara sen-iqqar: "Ad tzewǧem akk ḥaca nekkini. Ad tkellxem-iyi, ur ilaq ad iyi-tzewǧem." Kker-d yiwet l'ambiance deg uxxam. C'est incroyable. Dɣa tenna-yas temɣart-nni, tenna-yas: "Acu akka, ay argaz, xdan tbeddel akk teswiɛt. Acḥal ayagi ur d-mlalen ara akka waytmaten, tislatin, wa yekreh wa, imennuɣen." Dɣa yenna-yas: "Teẓriḍ, ad m-d-iniɣ." Yenna-yas: "Wellah ar ddeɛwessu-nni i xellṣeɣ, attan tura dayen xellṣeɣ-tt. Ddeɛwessu-nni wwiɣ, xellṣeɣ-tt." Dɣa netta ay atmaten, ayagi txeddmem akka. Ugadeɣ ad wen-teḍru am umɣar-agi, ad tuɣalem ad tettnadim ssmaḥ, bac akken ad tgerrzem, bac ad tafem lehna, ur cukkteɣ ara ad ken-id-taweḍ. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen, sɣur Ḥmed Aberkan. Ḥemmleɣ-ken aṭas. Ar tufat. Bye bye.